Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan botak, ye nyangke ngandik. Sengaq saq jawab salam kurang kompak, tiang ulang malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sip. Goreng kerikil sedaq tali. Aden saq ganjil, tiang ulang karing sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sip. Alhamdulillah. الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بمعجزته سبحت الحصى، وعلى آله وصحبه الذين حسناتهم لا تحصى. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang sama-sama kita semuanya muliakan dan hormati, yang menjadi guru kita semuanya, khususnya di Yayasan Majelis Taklim Zawiyah Al-Quran Raudatut Talibin NW Lokon, yaitu Tuan Guru Muda Muhammad Supiandi Adenan KH LC. Nunasang niki Tuan Guru M niki muda, artine pelungguh ndeqman becangkep niki. Oh, parahnya ndeqman, lamun ndeqman jaq tang petahan ndeq kene ada. Atau lamun silaq, lamun nunas mele muromboq jaq. Araq sebinem pelungguh leq niki? Oh, ajaq tiang mun dateng bani. Juga segenap pengurus yang telah banyak sekali membantu sumbangsihnya, sehingga alhamdulillah majelis taklim sebuah majelis luar biasa. Majelis yang disebut oleh para ulama adalah surga yang berada di dunia. Alhamdulillah, sampai hari ini kegiatannya bisa terus berlangsung dan berjalan. Dan kita doakan semoga majelis taklim kita tercinta ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa buat dia berkembang pesat, terus berdiri selama-lamanya, dan dari sini terlahirlah cahaya-cahaya yang membuat gubuk, yang membuat desa, bahkan negara tercinta niki bisa bersinar. Amin ya rabbal alamin. Juga tentunya seluruh jamaah sekalian yang alhamdulillah mau dan sudi, dan tentunya ini merupakan jawaban atas panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pelungguh sami alhamdulillah ada di sini untuk meramaikan acara yang tentunya sangat luar biasa. Walhal, padahal niki jujur bae nggih, wibian tiang tetelpon isiq nike hari tiang watoni niki. Napi basen beliau niki, oh, araq acara leq niki, wah ceriten singket nane, jam semenian. Bu, akhiran kelemaq ceritene burung. Kembene, oh, sengaq saq kebetulan tabrakan nike, kebetulan endah niki araq kematian. Saq aran dengan mate nike kan ndeq tetaoq badeq piran terjadi. Sehingga oke, atas nama solidaritas, maka kemudian acara niki pun sempat akan ditunda. Laguq lalang pire menit jagene nike, nelpon malik beliau langsung niki. Napi basen beliau, "Oh, jamaah niki ndeq mele libur, jamaah niki ndeq mele sampe ndeq tetep araq majelis taklim maraq niki." Nah, dalam keadaan nike sekeq angen tiang. Napi, oh, berarti selapuq dengan leq gubuk niki, selapuq jamaah yang ada di sini adalah mereka yang luar biasa. Mereka yang hatinya hanya bertumpu jok majelis taklim, jok pengajian. Mereka yang insya Allah menjadi kerinduan surga. Amin ya rabbal alamin. Nah, kan luar biasa pelungguh sami niki. Walaupun jujur bae sebenarnya, lueq gati batur-batur tiang saq curhat, napi unin, oh, ndeq mauq adain pengajian pengereq saq mangkin bulan Mi'raj, ndeq mauq piaq pengajian Mi'raj. Kembe? Gara-gara araq wabah penyakit saq teparan napi? Oh, selapuqan dengan hafal, yaitu corona. Gara-gara nike kepala desa ndeq berebeng, kepala desa ndeq berebeng kembe, sengaq saq camat ndeq beng, camat ndeq berebeng kembe, sengaq leq atasan ndeq beng, hingga napi? Pengajian pun akhirnya padam. Pengajian pun akhirnya beku, ndeq sempat, ndeq bau adain pengajian. Sementara saat niki pelungguh sami selapuqan patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pengajian niki terus berjalan. Luar biasa arane niki. Endah jaq takut leq corona? Hah? Mane ruen lueqan saq ndeq bemasker. Tesuruq jaoq jarak 1,5 meter. Ha, neh. Selegen berapetan nike. Pengereq ibu-ibu jaq. Iya, saq ndaraq laloq takut jok corona. Kembene? Sengaq saq sibuk takut semamen merariq malik. Nah, mudah-mudahan dengan sebab acara niki Allah Subhanahu wa Ta'ala menghilangkan yang namanya wabah corona yang melanda dunia niki. Mudah-mudahan endah selapuq hajat beliau Allah Subhanahu wa Ta'ala segera sampaikan. Meno endah hajat-hajat ite selapuqan saniki, mudah-mudahan aneh Allah segera tunaikan. Saq bajang jagane mele naru bejangkep, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala segera sampaikan. Ya, keto bapak-bapak saq mele berombok, mudah-mudahan. Dan bani ngamin. Ya, mudah-mudahan yang jelas segala hajat yang baik niki Allah Subhanahu wa Ta'ala sampaikan. Laguq ingat jamaah sekalian, gih. Hukum tetakut leq corona niki wajib hukumne. Ya, berarti tetakut leq selain Allah Subhanahu wa Ta'ala dong. Oh, dangkaq nike hukumne wajib. Sai saq bebase maraq nike, ondeq tiang Haji Zainul, laguq sai, araq sopoq imam aran Al-Imam Burhanuddin Al-Maliki. Beliau mengatakan apa di dalam sebuah karya tulisnya yang berjudul Umdatul Murid li Jauharit Tauhid. Wa qad yajibu al-khaufu min ghairillahi ta'ala, dan terkadang hukumnya takut kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala wajib. Pira niko? Kama umirna bil firari fil ardil waba. Sebagaimana misalnya kita diperintahkan oleh penguasa kita agar lari dari daerah yang terdapat wabah penyakit. Termasuk napi? Corona niki. Sehingga niki berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bemanik napi, yaitu firra minal majzumi firaruka minal asad, yaitu takut to dengan saq tertimpa penyakit kusta, penyakit yang menular, sebagaimana takut tem lamun engat singe. Nah, ni lamun bedait kance singe, bani teq kejaq maraq meong. Bani nariq-ariq kejaq maraq meong. Ndaq salah teterkam langsung kedit de ulah de. Napi kena, nah, iya wahana. Ndaq saq sampai maraq nike. Iya pun hukumne wajib jari ndeq kanggo ni, oh, ndeq tiang takut. Ndeq kanggo. Napi tu ni? Takut dait berdoa mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala segera jauhi searan penyakit niki. Amin ya rabbal alamin. Nah, jamaah sekalian, kebetulan tiang beketuan baruq nike napi tema tiang tesuruq masalah tema Isra dan Mi'raj. Pelungguh sampun Isra Mi'raj niki? Nah, lamun aja ampoq ane wasaq kedung ite jauq leman bale. Ndeq mungkin tiang jauq leq niki bab nikah. Lamun sampun pejangkep niki. Nah, baik, jamaah sekalian, alhamdulillah majelis niki merupakan majelis yang luar biasa sehingga bisa mengumpulkan jamaah-jamaah niki untuk datang mengaji niki sudah namanya santer luar biasa. Dan sebelum tiang sampai jok materi niki, tiang tunas maaf selapuq jamaah niki. Tiang tunas sampura niki, kebetulan tiang niki ndeq sepenuhnya dengan Lombok niki. Dalam artian tiang araq separuh kehidupan tiang jadi dengan Batem. Napi kenen endah sebenar ndeq tiang putih paseh bahasa Lombok. Laguq bahasa Lombok tiang niki, aran jaq separuh irup taraq leq Lombok endah niki. Jadi tiang nunas maaf, tiang tunas sampura niki, lamun araq kata-kata tiang saq kasar leq dalam bahasa Lombok. Nggih? Nah, sebelum niki tiang tunas maaf. Nah, berbicara masalah Isra Mi'raj, saq kedung leq bulan Mi'raj niki. Jadi tentunya lamun te berbicara masalah niki, kita tengah berbicara masalah peristiwa saq santer luar biasa, peristiwa yang sampai saat ini dunia membicarakannya, peristiwa yang sampai saat niki lamun akal yaq tangkep peristiwa niki, otomatis akal niki langsung butuh. Andainya logika yaq kaji peristiwa niki, otomatis logika itu tidak akan pernah mampu. Kembena, sengaq saq peristiwa Isra Mi'raj bukanlah peristiwa yang bisa kita kaji dengan nalar, logika maupun akal, tapi peristiwa yang hanya bisa dikaji dengan iman ataupun hati. Nah, emang napi saq terjadi waktu nike? Ya, sebagaimana pengajian-pengajian sekarang tersampaian di dalam acara Isra adalah kejadian-kejadian yang membengakkan, kejadian-kejadian yang santer-santer mengherankan, kejadian saq santer luar biasa. Ini aneh, dan manusia, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa nike dalam waktu ndeq nyampe satu malam, bun sampai leq Palestina. Kurang leman satu malam nike, bau atau ndeq? Sulit. Dakaqan zaman mangkin saq araq pesawat. Napi taq sulit saq beliau taek jok Sidratul Muntaha ne. Pesawat embe ne, sai saq nemuin pesawat saq bau tembus jok itu? Aran atau ndeq? Apa karing pesawat saq tejual-jual leq peken? Neni ni tetunggang-tunggang tetame bende nini anu kocet. Ya, nah. Inikilah kehebatan luar biasanya yang namanya peristiwa Isra dan Mi'raj. Nah, jamaah sekalian, selapuqan niki demi menjemput napi? Selapuqan niki demi menjemput sebuah ibadah yang luar biasa, yang disebutkan di dalam sebuah syair, sebuah lagu yang bunyinya Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad. Ane ibu-ibu tulung tang menyanyi. Keluar angkasa menjemput sholat. Segeran dia dah hafal ibu-ibu. Wah, lain lagu dah jaga ne mangkin ya nah. Ah, ndeq lagu dah mangkin Tum Hi Ho, Tum Hi Ho no. Ndeq lagu dah mangkin Chori Chori Chupke Chupke nika. Ah, sampai lupa kesidahan mangkin. Dulu wanita sama si inget. Pengere hari-hari itu yang mangkin. Tahu lagu nika baru? Ah, ni hande. Napi dong saya sida tahu. Bade janggaqne poq ame-ame belalang kupu-kupu. Nah, saya kanak mangkin wah lain kedeka. Napi kedeka kanak mangkin dia? Game, HP, lagu insya Allah lamun adik-adik tiang sale niki jaq. Dia rela melepas HP-nya, dia rela tidak memainkan gamenya, dia rela melakukan itu semuanya demi hadir di majelis ilmu niki. Lagu ndem tejanji kepeng baru isi nak. Nende harus tejanji si kepeng dong ya betul dateng niki. Paham? Nah, jamaah sekalian, seperti yang tiang sampaikan tadi, bahwasanya peristiwa Isra Mi'raj niki adalah peristiwa yang luar biasa. Karena apa? Karena peristiwa niki adalah peristiwa yang di mana saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjemput ibadah istimewa bernama salat. Nah, di antara semua kewajiban enggakne niki yang Allah Subhanahu wa Ta'ala cetuskan perintahnya langsung dengan membuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadap kepada beliau. Dengan langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijemput dari pegenengan beliau niki. Zakat, wajib atau ndeq? Berembe tentun perintah zakat? No, cukup melalui perantara malaikat Jibril. Puasa, wajib atau ndeq? Oh, perintahnya cukup hanya melalui perantara malaikat Jibril. Haji, wajib atau ndeq? Wajib, tapi perintahnya cukup hanya melalui perantara malaikat Jibril. Tapi lamun sembahyang niki, lamun sholat lima waktu niki, berembe entan? Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung Rasul kekasihnya tercinta yang menjadi suri dan tauladan kita semuanya dijemput dengan burak untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan langsung diperintahkan untuk sholat. Kembena niki menunjukkan bahwasanya yang namanya sholat niki bukan perintah sembarangan. Niki adalah perintah yang santer-santer luar biasa dahsyat. Buktinya napi? Maraq baruq. Puasa wajib, laguq lamun dengan ndeq mampu gawe puasa. Lamun ia puasa nani langsung pelot seketika. Maka apakah wajib dia mengerjakan puasa? Gugur kewajiban. Meno endah dengan gawe haji, wajib gawe haji. Laguq lamun nani ndeq bedoe kepeng, isin seutang be susahan. Ha, apakah dia wajib untuk mengerjakan haji? Oh, gugurlah kewajiban dia untuk mengerjakan haji. Meno endah entan zakat, wajib gawe zakat. Laguq lamun dengan ndeq mampu jaq, ndeq wajib bayar zakat. Laguq lamun saran sembahyang niki, nani lamun dengan sakit ndeq bau angkat iman yang sembahyang, ndeq bau nganjeng untuk melakukan sholat. Laguq dakaq meno tetep atau ndeq wajib? Tetepen wajib. Ndeq bau noq nganjeng, dong berembe entan? Tokol. Nani dengan tian ndeq bau tokol, bedoen budun, bedoen kebong, bu kepelen. Lamun tokol sekediq cedar udin meledak, mu kesakitan. Tetepkah dia wajib mengerjakan sholat? Tetepen wajib. Berembe entan dong ndeq mau tokol? Tindoq nyelili. Ha ni, tindoq nyelili nan ndeq mampu siq sakit. Apakah tetepen wajib? Tetepen wajib. Berembe entan? Terlentang. Mun terlentang ndeq mampu jaq, ulin ndeq niaran manusia. Ya atau ndeq, mayit bae saq ndeq bedoe nyawa bau terlentang, ya atau ndeq. Bui segerah itu sebagai manusia ndeq bau. Saq ndeq bau terlentang nike hanyalah apa? No, saq benenek empat nike. Pokoknya ingat, madamal aqlu sabitan fil jasad, selama akal ini berada di dalam jasad, maka selama itu pula wajib kita mengerjakan sholat. Mun akal tuah ndaraq, iya bu engkanggo sembahyang ndeq tegawe. Piran akal ndeq naraq mun kumat, mun dateng penyakit jogang. Araq saq girang meno. Sai saq meno, uli dengan saq ndeq mele gawe sembahyang, iya wah tie. Sengaq hanya dengan-dengan jogang niki saq kanggo ndeq gawe sembahyang. Angkaq lamun araq saq ndeq gawe sembahyang, iya wah iya ni. Paham ariq-ariq tang. Mele teparan jogang. Nah, berembe dong entan te? Angkaq sembahyang entan. Taon entan sembahyang, sampun teajah isiq beliau, langsung tebukaan de kitab yang luar biasa. Lamun araq, inget jamaah niki. Mun araq majelis maraq niki, mun araq dengan saq piaq pengajian maraq niki, termasuk beliau saq luar biasa niki, tiang tabeq juluq sengaq leq atas to tiang, tiang agak kanakan niki idap tiang. Nah, dendeq sampai ndeq hadir, apalagi kelas beliau yang mampu, jarang. Sekeq berbanding 1000 jagene manusia saq mampu langsung menghadirkan di depan jamaah kitab kuning. Biasa dengan api kadun cukup HP doang. Bu apa isin HP? Google. Enggak ne leman. Laguq lamun beliau jaq luar biasa. Memang napi keistimewaan pengajian majelis maraq niki? Disebutkan oleh Al-Imam Al-Barzanji, As-Sayyid Ahmad Al-Barzanji di dalam salah satu karangannya, lamun ndeq salaq judulnya Ni'matul Kubra alal Alam fi Maulidi Sayyidi Waladil Adam. Di sana beliau menyebutkan apa? Fala yab'adu huduru ruhin nabiyil muqaddasati fi majlisin yuzkaru fih. Maka seringkali bisa jadi bahwasanya Nabi, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadir di majelis yang di sana disebutkan, diceritakan, dikisahkan tentang beliau. Di mana tempat dikisahkan dan disebutkan tentang Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hanya di majelis-majelis seperti ini. Hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walau kana fi mawadi'a katsiratin, walaupun di tempat-tempat yang banyak. Walau fi buldan mutaba'adah, walaupun di negara yang berjauh-jauhan, Rasulullah tetap hadir. Pokokna araq majelis saq tesebutin kisah perjuangan, termasuk endah aran, termasuk dengan besolawatan di sana. Apakah entah no doang? Ndeq. Disebutkan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam sebuah karya tulisnya, Al-Wasail fi Syarhi Syama'il. Di sana apa kata beliau? Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu ala ahli zalikal makan wa ammahumullahu birridha warrahmah. Tidak adalah suatu rumah, masjid, tempat maraq niki, yang di mana di sana dibacakan, dikisahkan, disebutkan tentang baginda, tentang kelahirannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali mesti malaikat akan mengelilingi orang-orang yang berada di tempat tersebut. Apakah sampai sana doang? Ndeq. Kemudian napi selanjutnya? Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyelimuti mereka semuanya dengan rahmat dan ridho. Nah, ini, sai saq harusnya beruntung, merasa berbahagia mangkin? Pelungguh selapuqan saq araq leq niki. Laguq mbe malaikatan, Pak Tuan Guru? Mbe ruan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mane ndeq mauq ingaten? Mele teingaten bapak-bapak, sementara penenteng teniki girang tekadu engat betis bebalu. Girang teingat sangkep dedare. Ndeq tebau engat, engkah mero. Engkah. Ingat, ite diciptakan penenteng mate oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq tao tebedain. Mbe senine dengan, mbe senine ite. Mbe nine saq lain, mbe nine saq neq ite. Angkaq uleq gunain ye untuk engat saq menjadi kepemilikan kita, yaitu siapa? Seninante tercinta, sebiniqante terkasih. Paham kenen tiang niki? Ingat. Kemudian, sekeq tiang, pire jam tiang taoq mangkin tiang itungan. Yang perlu pelungguh sami ketahui ketika menghadiri pengajian niki, sebab walaupun saya sebutkan tadi, tiang sebutin baruq nike, Rasulullah yang sifatnya seperti magnet, napi kenen magnet, pokok lamun hadir Rasulullah leq suatu majelis pengajian, mesti malaikat saq leq langit pertame ngengaten, "Ya, mbe lumbaran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Langsung endah selapuq malaikat leq langit sekeq nike milu iring baginda. Malaikat kedue meno endah entan, "Ya, mbe lain malaikat pertame tie angkat mbe?" Oh, lalo ngiring baginda. Oh, milu endah, milu. Langit saq kedue malaikat. Meno endah seterus hingga selapuq malaikat nike milu iring baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq ingat disebutkan sebagaimana dikisahkan oleh Sayyid Alawi Al-Makki Al-Hasani. Ini nendah magin baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu burung ngen hadir leq majelis. Piran no, misal araq terjadi sesuatu yang beliau tidak suka, yang beliau benci di sana. Napi contohan? Misal, saq jamaah bini kance jamaah mame nike becampur. Tapi lamun leq niki jaq berembe? Khusus taoq saq jamaah bini. Khusus taoq jamaah saq mame. Berarti kemungkinan Rasulullah hadir. Kemudian yang kedua, ingat niki saq tiang curiga mangkin niki. Sebagaimana yang dikisahkan oleh, di dalam pelakon ceritanya langsung bernama Habib Ali Muhammad, ndeq tiang inget pasengan beliau malik kebelon. Ali Muhammad Al-Habsyi. Nah, Di dalam sebuah kitab yang berjudul, ya Allah, kepenon sampai sana sampai. Nah, An-Nafhatus Sa'diyah ila Daril Hadramiyah. Nah, di sana beliau mengisahkan bahwasanya Syekh Ali Muhammad Al-Habsyi niki sampun sugul di suatu malam. Nyangkan sugul berkat kekaromatan beliau, berkat ketinggiannya, kewaliannya beliau. Waktu nika beliau diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diiringi oleh para malaikat tengah mau tame, mau masuk joq sopoq gedeng. Sekali lagi, beliau ingin hadir masuk ke suatu rumah. Laguq sama nonton ya tame beliau, tiba-tiba beliau burung. Tiba-tiba beliau tulak. Tengat isiq Sayyid Habib Ali Muhammad Al-Habsyi, bu teketuan beliau. Angkaq pelungguh burung tame leq pegedengan nike. Napi terus basen beliau, "Oh, sebenarnya ketame sengaq leq nike nyangken tebacein maulid. Laguq kembe aku burung sengaq isiq ketaoq entan salah sopoq dengan saq tokol leq nike ye jauq tembako." Ah, ye butang curiga mangkin niki tangan ni. Jauq de tembako, adiq. Niki saq bab-bab niki tanu. Saq tetiang saq sampun lingsir niki tecurigain niki. Bejauq pelungguh. Ndeq mele ngaku. Sandeq doang ndeq, laguq sanggih jaq. Angkaq mangkin jaq lamun tiang hadiri pengajian, ndeq tejauq tembako. Lamun rokok jaq berembe? Selapuq rokok isine tembako. Kecuali rokok saq kanggo, araq sopoq rokok merek kan saq kanggo tejauq. Merekne Chocolatos. Kembene rokok nike jaq isine coklat, ndeq tembako. Nah, lamun rokok nike jaq silaq be pelungguh jauq niki. Laguq lamun rokok saq berisi tembako jaq ndaq bae. Pengerek lamun nyangken tebacein solawat, lamun tebacein pengajian maraq niki tesuarain, tesampein mutiara hikmah, bu araq saq ngempus. Ho, lamun nike jaq burung wah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya hadir niki. Jadikan niki ilmu laguq nggih. Kemben emangnya rokok niki haram? Ndeq haram menurut pendapat ite. Memang ya mayoritas ulama berpendapat niki haram. Laguq pendapat ite jaq dendeq, saq ndeq be tebait. Kemben? Lueq lalo, ndeq tao te suruh dengan ndeq, ndaq saq ite tegalah. Lamun tuni ndeq. Iya nonton ndeq. Nah, ulama kita berpendapat napi? Makruh hukumnya. Laguq dakaq saq makruh, lamun te analogin maraq entut nani. Ngentut, kanggo ngentut. Ndeq naraq saq haramang tengentut, laguq lamun entut tetahen, teantih batur nyangke solah petokolen, bu langsung tetungkeqen, bu leq julumu entut ngebut. Ha ni. Berembe hukumen saq menti aja? Haram hukumen, angkaq ari-ari ndaq bae cobaan. Sepalo sedihan saq ngentut nike ngentut, isiq tamaq, apa iman leq dalem semonoqan. Put unin. Wah, saq sine ngembun, mah, unin. Leq muan batur. Kembe mbe leman tetoq pengalaman tesengaq ite. Sama si tekodeq girang temen nolai, laguq beli jaq sadar, taubat tengkah te. Araq saq girang meno side ari. Haram hukum entut yang semulanya halal tengentut, laguq lamun salah atau tengentut, haram jari. Nah, apa karing niki? Saq hukumne tekhilafin, tepesian isiq ulama, araq saq bebase nike haram. Araq laguq ite jaq kadu saq makruh. Dakaq meno laguq lamun tekadu waktu pas tidak di tempatnya, waktu pas pengajian, maka dia akan berubah jadi haram. Ya pun Rasulullah ndeq mele rauh niki. Angkaq pengerek leq masjid, ndaq bae coba. Araq jamaah saq girang leq masjid taoqn ngempus, dendeq bae. Napi basen Syekh, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iya wah upaq tetoaq niki jaq girang telupaq sedinen to si tenget. Ah, iya wah wajarin bae nggih, ampure betang lupaq. Ah, Syekh Zain Ismail Al-Yamani. Beliau mengatakan napi? Lamun dengan saq ngelanjar ngudut leq masjid, yukhafu, dikhawatirkan, su'uhu fil khatimah, dia meninggal di dalam keadaan su'ul khatimah. Napi meno bahaya ente? mate su'ul khotimah. Lamun te mate su'ul khotimah, langsung tengelos, jok. Ah, ndeq bani sebut ten. Merinding tetaek. Semenoq, maksud tiang bulu roma. Nike to bahaya nangka ndaq bae. Mangkin jamaah jaq paham nggih. Jariin ye ilmu, dendeq jariin ye dendem. Ngapi kenen jari dendem? Aduh, entu jamaq tuan guru tie. Sin siliq tejauq rogo nani jaq engkah undangan kayak tandaq doang. Wah, tie. Jariang ilmu niki, ingat, seorang manusia terbaik adalah manusia yang memiliki hati yang begitu diisi dengan nasihat yang mengucur, maka adem dan tentramlah hatinya. Ndeqn panas. Sehingga araq dengan saq tenasehatin tebaraq bangkan atene. Araq atau ndeq saq meno? Tebaraq ndeq tekanggo bu, nie saq ngereang, nie saq silian, ini saq ie sin kalah terus. Lueq saq meno. Pokoknya ingat, jadilah manusia terbaik yang ketika untaian mutiara berupa nasihat sampai kepadanya, maka dia peluk dan dia terima. Ingat jamaah selapuqan. Ya, sudah. Ingat selapuqan niki. Ya, lamun insya Allah dengan Lombok jadi curiga ente. Ingat gini, ki, mudah-mudahan aneh Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita bagian daripada orang-orang yang beruntung karena tetap mendengarkan nasihat, tetap mendengarkan pengajian, dan kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala ampuni semua dosa-dosa kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian masukkan kita ke surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Banyak sekali ingat niki saq terakhir niki, saq terakhir niki. Lueq gati dengan toaq, banyak sekali orang tua yang di dalam kehidupan aboten gawe ibadah, sembahyangan, napi aran, putus-putus. Pokok santer hidup nike ndeq naraq laloq ate uni ibadahne. Tetapi begitu dia meninggal, Allah Subhanahu wa Ta'ala ternyata ampuni seluruh dosa dan maksiatnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian angkat dia jadi dari neraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian masukkan dia ke surga gara-gara memiliki anak yang mengaji, membaca Al-Quran, mendengarkan pengajian seperti niki. Jari lamun araq bije pelungguh, salah satunya dari niki adalah pelungguh sebagai dengan toaqan, silahkan berbahagia. Sebagaimana diceritakan di dalam kitab An-Nawadir. Laguq ndeq cerita ane, sengaq laun belo lalo, sengaq mangkin masih araq pegawean tiang. Jari tiang tunas mundur, entah niki doang saq bau tiang sampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala belo umur te, terutama tiang. Terutama tiang dan semuanya, dan terutama juga adalah guru kita semuanya. Sehingga orang seperti beliau nikilah yang harus kita, apa, doakan semoga panjang umur. Lamun dengan-dengan saq bejigar, dengan-dengan saq anu jaq kedoan ya, pelot-pelot wah tuh. Laguq lamun dengan saq maraq beliau jae. Lamun mautul ulama'i musibah la tujbaru. Yang namanya meninggalnya seorang yang alim, seorang seperti beliau itu adalah musibah yang tidak bisa ditampen-tampen. Maka semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umur orang-orang seperti beliau niki. Amin ya rabbal alamin. Nah, sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.